Türkiye'nin Birleşmiş Milletler nezdindeki girişimleri sonucunda tüm dünyada kabul gören Uluslararası Sıfır Atık Haftası, tüm Türkiye'de olduğu gibi Kocaeli'nde de birçok farklı etkinlikle kutlandı. Bu kapsamda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kocaeli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü işbirliğinde öğrencilere yönelik sıfır atık temalı kitap okuma ve boyama etkinlikleri düzenlendi. Kartepe Eşme İlkokulu ve Kubilay İlkokulu 4. sınıf öğrencilerinin katılım sağladığı etkinlikte bez kalem kutu boyama çalışması ve Ormanya Açık Hava Kütüphanesi'nde sıfır atık temalı, Kocaeli'de sıfır atık, Alp Yahya Dede'den sıfır atık öğreniyor isimli kitap okuma etkinliği gerçekleştirildi. Alana bando karşılaması ile giren öğrencilere sıfır atık ve geri dönüşüm konularında bilgilendirmeler yapıldı.